Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусуратә ныҟәара хациркит Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭа ала. Араҟа Аԥсны Ахада игәеиҭеит Џьамал Смыр ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу аӡеизгарҭатә ҭыԥ. Иара аҭагылазаашьа уадаҩуп. Аӡымҩангагақәа ирыцәцоит, уи иахҟьаны аӡеизгарҭа аҭәра иахьӡаӡом. 60 ҵзы инарзынаԥшуа ари аӡеизгарҭатә ҭыԥ аҟынтәи ауп аӡы шырзнеиуа. Иахьазы ҳаҭаацәарақәа зынӡа ӡыда иҟаӡам, аха амчхара маҷуп. Атәыла ахада акапиталтә ргылара усбарҭа ҳаҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ари аус иаарласны ирыӡбарц азы. Мышқәак рыла арахь иааргараны иҟоуп аӡымҩангага ҿыцқәа. 70 ҭаацәа збо аӡеизгарҭа иамаз апроблемақәа ҳахәаԥшит, еиуеиԥшым иара аахақәа иамоу иахҟьаны ҳауаажәлар ирызхаӡом уа иқәынхо аӡы. Хара имгакәа адҵа рымоуп аргыларатә усбарҭақәа иагу иабзоу аиҿкаара аусмҩаԥгатәқәа анагӡаразы. Насгьы иара аӡымҩангага апроблема ҩ-километрак инарзынаԥшуа иамаз азҵаарақәа ԥаҳхит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иара аӡымҩангага еиқәыршәаны иҳамоуп, ари амчыбжь иҭагӡаны арахь Анхәаҟа иааҳашьҭуеит апроблемақәа аӡбаразы. Анаҩс Аԥсны Ахада имҩа хан Анхәа ақыҭа агәахьы. Араҟа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Анхәаа арҵеицәа ргәалашәара аҳаҭыр азы игылоу абаҟа амҵан дхырхәеит. Анаҩс дазҵаауан уи аиҭашьақәыргыларазы иазоужьыз афинанстә цхыраара ахархәара ахьынӡазуз. Ахада иаҳәан, еиҭагьы иҟаҵатәу шыҟоу, аха финансла ишеизымхаз атәы. Бадра Гәынба иҳәеит ҩаԥхьа афинанстә цхыраара шыҟало, аиааира амш аҽнынӡа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп. 30 шықәса аиааира аназгәаҳҭоз ашықәсан, иара акомиссиа ахантәаҩра аназызуаз аамҭазы, ажәлагала ҟаҵан, Анхәа иқәынхо ақыҭауаа рҟынтәи абри абаҟа аибашьцәа иҭахаз, ҳаибашьраҟны иҭахаз аҷкәынцәа ирызку абаҟа аиҭашьақәыргылара. Усҟан иазоуҳашьҭит ахарџь, ҟаҳҵеит, иазымхаӡеит, иахьа сахәаԥшит, сылала избеит, еиуеиԥшым проблемақәа азаанханы иҟоуп, хара имгаӡакәа арҭ азҵаарақәа аиааира ду амш ҳазнеиаанӡа азҵаарақәа аԥаҳхуеит. Анхәа ақыҭаҿы инхоит 200 ҭӡы инарзынаԥшуа. Ауааԥсыра аӡы ргәамҵуа азҵаарақәа ируакуп амҩа, афымца лашара. Ақыҭа ахада Константин Ҷаҭанаа еиҭеиҳәеит ақыҭаҿы иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Иара убасгьы Аԥсны Ахада ирбан ақыҭа ахадара ахыбра, араҟа уи аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Бадра Гәынба иҳәеит ақыҭа ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа зегьы шрызхьаԥшхо. Анаҩс Аԥсны Ахада дызҭааз обиектхеит Афон Ҿыц ақалақь аҿы иҟоу аполиклиника. Арахь раԥхьатәи ацхыраара роурц азы ирыдҵаало ауааԥсыра рацәоуп. Актәи аихагылаҿы ауадақәа еиҭашьақәыргылазар, аҩбатәи аихагыла аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ус иаанханы иҟоуп. Аԥсны Ахада уадацыԥхьаӡа дрыҩнысны ибеит, иҳәеит, иахьынӡазалшо ала ари аполиклиника ауадақәа рыҟаҵара рҽшазыршәо. Аԥсны Ахада дазҵаауан аҳақьымцәа рыла иахьынӡеиқәшәо. Аполиклиника аҳақьым хада Луиза Арӡынԥҳа илҳәеит, зыда ԥсыхәа ыҟам аҳақьымцәа рыла ишеиқәшәо. Ауаа рацәоу ишәзааиуа, ишәҭаауа? Ааи, ааи, ауаа рацәоуп, аԥсшьаҩцәа рацәоуп, аԥсшьаҩцәа, ааи. Аӡынра нас имаҷхоит ауаа. Ааи, аӡын нас ҳара ҳтәқәа ҳауаажәлар ааиуеит, аӡын, аԥхын аԥсшьаҩцәа рацәоуп. Уажә иара амедицина аганахьала ирҭаху ара аԥхьатәи ахаҵгылара рышәҭоит. Ааи, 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 аԥхьатәи ара ироуеит. Аԥсны Ахада акапиталтә ргылара усбарҭа иадиҵеит ари ахәышәтәырҭа ауадақәа рыҟаҵара, шьаҭанкыла акәымзаргьы хәҭа-хәҭала ишазгәаҭо. Ауааԥсыра ахьааиуа алшарақәа рзаԥҵатәуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Амедицинатә ҟәша, амедицинатә ахәышәтәырҭатә ҩны аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, 40 нызқь иреиҳауп шықәсык ара иаҭаауа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара уа аус зуо, акгьы хьаас имкӡакәа, дара рпрофессионалтә хырхарҭа рнапы злаку рус ахы рыгӡо. Ҳколлегацәа рҿаԥхьа иқәсыргылаз азҵаарақәа инамаданы, ари ахыбра аиҭашьақәыргылара аусқәа ҳрылагоит. Ари кыр зҵазкуа зҵаароуп сзы, сгәы иаанагоит, хара имгакәа апроект-сметатә документациа аназыҟаҳҵалак, иаҭахқәоу ашәҟәқәа анеиқәҳаршәалакгьы, етап-етапла иара ашьақәыргылара ашҟа ҳаиасуеит. Анаҩс атәыла ахада Бадра Гәынба даҭааит Ԥсырӡха астанциахь уназго мҩаду, уи аҭагылазаашьа уадаҩуп. Аԥсны Ахада иҳәеит ари аҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишрылагатәу. Иара астанциа аҭагылазаашьа дахәаԥшит, араҟа иибаз гәахәарыла идикылеит, иҳәеит ас еиԥш иҟоу обиект аԥсы ахьахалаз кыр шаҵанакуа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусуратә ныҟәара иалагӡан Афон Ҿыц ақалақь аҿы дызҭааз аобиектқәа маҷым. Ақалақьтә школ акәзар, 2014 шықәса рзы еиҭашьақәыргылан. Иахьа уахь уназго мҩаду аҭагылазаашьа уадаҩуп, уи аҟаҵара аҳәынҭқар ахахьы иагоит. Сгәы иаанагоит, ари ашықәс ҳахьӡозар бзиоуп, ҳахьӡар бзиоуп. Ҳахьымӡозаргьы, иара лахьыҵҟантәи асфальт ықәҳҵоит ашкол аҟынӡа. Нас есҽны ҽнак ҩынтә унбжьало, даара иуадаҩуп ацара-аарақәа, убри азыҳәан ԥсыхәак азаҳуеит, сгәы иаанагоит, амҩа ус аҭыԥ иқәҳҵап ҳәа. Аԥсны Ахада ашкол дныҩнысны ибеит, изеиҭаҳәан аҩныҵҟатәи аусурақәа рымҩаԥгара ишаҿу, ирбан ашкол акрыфарҭагьы. Еиҿкаауп, ас аҭагылазаашьа ыҟоу ашколқәа маҷуп. Иара 11 шықәса зҵхьоугьы ус пату ақәҵаны инықәкуп. Ақәҿиаратәқәа. Ибзиаӡаны аус руеит, аус зуа ара аӡӷабцәа, ахәыҷқәагьы бзиа ирбо цәгьала. Дасу рыԥсшьара минуҭқәа рдыруеит. Рызегьы еилаланы акәымкәа, ашьшьыҳәа иаауеит рызегьы, дара ианраамҭоу, ахәыҷқәа ааины акрырфоит, ицоит. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны Ахада дшаҭааз Александр Бардадым ихьӡ зху апарк. Уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагараны иҟоуп. Ахарџь рхахьы иагеит араҟа ааигәа иргылаз асасааирҭа аиҳабыра. Дара ражәақәа рыла макьана аусурақәа ирызрылагаӡом. Аԥсшьаҩцәа рымоуп аҟынтә, хымз рышьҭахь аиҭашьақәыргыларақәа ирылагоит. Весь парк будет Весь парк он благоустроен полностью. Да, сделаем освещение, сделаем дорожки. Там у нас граница должна проходить, пешеходная дорожка, по которому гости будут проходить в парке. Также здесь вокруг добавим насаждения. Афон Ҿыц ақалақь аҿы иҟоу ашьапылампыласырҭатә ҭыԥ 15 шықәса раԥхьа ахархәарахь ирыҭан. Араҟа иқәҵаз иԥсабаратәым ашьац хеит, уи адагьы ҿыц аҭарҭәара аҭахуп, амшцәгьақәа раан аӡы еизоит. Аԥсны Ахада иҳәеит ари азҵаарагьы ахаҵгылара шаҭаху атәы. Афон Ҿыц ақалақь аӷба аанҿасырҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп, уи азы ахарџь ахахьы иагеит ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны адәыӷба еихамҩа». Аԥсны Ахада ари аҭыԥ даҭаан ибеит, изеиҭаҳәан иахьатәи аамҭазы аусурақәа ахьынӡанагӡо, аԥхьаҟа гәҭакқәас ирымоу. Иара иахәҭоу ажәытә архитектура иара ишыҟаз еиԥш, ҿыцла аиҭашьақәыргылара алшара ҳауеит. Арҭ аусқәа зегьы сара сгәы иаанагоит, лымкаала иара Афон Ҿыц ахаҿсахьа аиӷьтәра иқәынхо ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра иазкуп. Сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳара ҳаинспекциатә ныҟәара, Афон ҳаҭаара алҵшәақәа хара имгакәа арҭ аусқәа ирҭагӡаны Афон иқәынхо ирбаратәы алшара роуеит. Афон Ҿыц ақалақь аҿы аргылара иаҿуп ахәыҷқәа рҽхьазыҟарҵало аспортзал. Аамҭак азы урҭ аусурақәа аанкылан, аха иахьа ҩаԥхьа ирыцҵоуп. Атәыла ахада ари аобиектгьы даҭааит. Уажәы ҳазҭааз аспортзал ахыбра уаанӡа аиҭашьақәыргылара иалагахьан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ахарџьқәа арахь иазоурышьҭыз аанкылан. Хара имгаӡакәа, сгәы иаанагоит, иааиуа амчыбжь азы, ус еиԥш иҟоу адҵа рымоуп ҳколлегацәа, ҿыцла ахарџь азоурышьҭратәы аиҭашьақәыргылара ҳалагоит. Ашықәс нҵәаанӡа ари ахыбра аҟны алшара ҟалоит ҳахәыҷқәа еиуеиԥшым аспорт секциақәа знапы алаку, дара бзиа ирбо аспорт русқәа анагӡара. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.